Akhirnya Babe bisa ketemu sama kalian. Makanan kalian emang enak banget, jempolan. Makasih ya, Be. Kita terima pesanan gitu, Be. Kayak catering gitu. Tinggal pilih aja. Ada bebek penyet, ayam penyet, burung penyet, semut penyet, apapun yang dipenyet. Oh, begitu. Tinggal pilih. Ada paket hemat, hemat banget. Paket belangsak. Paket belangsak yang kayak gimana? Itu yang nasinya cuma segini sama suiran ayam satu. Kagak kenyang dong. Ini, Pak. Kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah untuk Moy Kaos Kaki. Mau, Bu, ma, Bu. Melihat sesuatu, melihat. Bukan. Apa? Kekencengan. Kirain melihat. Maaf, maaf. Biasanya kalau Ibu Moy begini, ada sesuatu yang nggak beres. Saya mencium aroma, aroma, aroma. Aroma itu yang ten, tenet, teneneng, teneneng. Aroma. Oh, aroma itu ya. Iya, maaf, maaf. Yaudah, saya mau, apa tuh namanya kalau Ibu, Bu, ini kalau begini nih biasanya ngedetek sesuatu ya kan? Ya kan? Asam urat kamu. Kok asam urat kamu? Ibu cek dong, nggak ke dokter dong, Bu. Iya. Bagaimana Saya sih? mau ngeramal. Hah? Hah? Jangan yang ini. Saya dia. Saya. Oh, ini. Iya. Ini. Boleh tepuk tangan dulu, tepuk tangan dulu. Ini jarang-jarang loh. Jarang-jarang loh. Wow. Wow. Sakti pasti nih. KTP lu jatuh. Ya. Kita langsung aja sih makanya. Ya itu legenda daun salam. Be, kenapa sih kita jadi penjual rempah gini? Kesannya kan kayak tukang jamu. Bedanya kalau mereka digendong, kalau kita nunggu orang-orang kemari. Be, Babe. Sabar, nggak lihat Babe lagi ngulek. Mau diulek juga lo? Jangan begitu. Deh, jangan ngeluh ya, Din. Ini rezeki kita. Terus ilmu silat yang Babe ajarin ke Budin, mubazir dong. Udah susah payah belajarnya. Malah jadi penjual rempah. Asal lo tahu ya, Din. Kagak ada salahnya kita belajar silat. Dan kagak ada benernya juga kita berantem. Ya walaupun kita jago silat. Bebas dah, apa kata Babe aja dah. Be, Pudin mau pelajarin ilmu yang minggu kemarin Babe ajarin. Ilmu yang mana ya, Din? Kok Babe kagak inget? Ilmu kakek seribu. Kabur! Oh, dasar anak Badung. Awas lu yang minta duit. Be, minta bumbu satenya satu, sama sopnya sekalian, Be. Ayah masak daging kagak mateng-mateng. Boleh. Emang lu masak daging apaan? Daging kebo. Tahu tuh, alat amat perasaan. Kagak mateng-mateng. Masa sih? Beneran, Be. Bumbu udah ayah masukin semua. Tapi kagak mateng-mateng. Bentar, bentar. Perasaan aye kagak pernah ngasih rempah-rempah salah seumur hidup aye. Daging kebo doang mah kagak masalah. Beneran, Be. Aye kagak bohong. Nih, gue tanya sama lu. Kompor lu nyalain kagak? Nah, itu dia masalahnya, Be. Sekarang kan gas mahal. Kagak kebeli sama aye. Beuh, ya pantesan. Itu juga kagak bakalan matang seumur umur. Ayo bentar. Nih, aye punya ramuan. Ini tanpa dimasak juga bisa matangin tuh daging. Terus diapain? Dibuang, ya ditaburin lah. Oh, makasih ya, Be. Ini berapaan? Udah gratis. Itu ramuan lebih mahal dari gas LPG. Udah, bawa sono. Lu juga kagak mampu belinya. Udah, bawa, bawa, bawa sono. Ya udah, Be. Ayo pulang ya. Nah, lu mau apa? Aye mau minta izin. Izin apaan? Iye, aye mau minta ramuan kayak abang yang tadi tuh. Sama, nggak kebeli gas. Aduh, Lu sama aja nih. Buat lu nih. Deh, bawa-bawa sana. Makasih ya, Be. Iya, same-same. Begini amat ya. Tapi nggak apa-apa deh, yang penting bermanfaat. Berkat di batu mustika salam. Rempah aja jadi lebih manjur dan lebih enak rasanya. Cobain dong. Enak banget nih masakannya. Mau tahu nggak rahasianya apa? Gratis. Kalian pasti tahu kan gimana Babe meracik bumbu? Babe lu tukang giling bumbu. Sembarangan lu kayak buang mantan. Buang sampah maksudnya. Ya kan ayah kagak tahu, Mi. Galak bener. Oh iya, ini kita bungkus ya buat Babe ayah di rumah. Soalnya Babe belum makan kayaknya. Iya, boleh. Boleh, ambil semuanya. Babe kayaknya belum makan tadi ya. Ih, dibawa semuanya deh. Pesanin Babe jangan dihabisin. Ya udah nggak apa-apa, ntar susahin dikit. Di curang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nanti Be, kita bawa makanan Be. Aduh. Dapat makanan dari mana lu? Temen Be, tadi kan kita lagi makan bareng, terus keinget Babe, jadi kita kasih Babe. Wah, kalian berdua emang anak yang soleh. Babe doain kalian jadi anak yang berguna bagi bangsa, negara, dan agama. Amin. Udah, Be, duduk. Ayo kita makan. Ayo Be. Ayo. Lain kali ajak tuh teman kalian ke sini. Babe pengen ketemu. Tenang, Be. Be, Be. Enak ini Be. Kenapa Be? Makanannya bikin lidah bergoyang. Enak banget. Pecah. Babe udah kayak jadi MasterChef aja. Cobain, Be, yang ini, Be. Manis, Be. Kok Babe meremnya lama banget? Be, makan-makan, Be. Tidur-tidur. Jangan makan sambil tidur, Be. Maknyos. Ini makanan Engbangs. Apaan tuh, Be, Ens, Bang? Enak banget. Coba kita makan bertiga. Ex Bang. Waduh, dari mana aja sore begini baru pulang? Mana bawa rempah-rempahnya cuma seupil. Masih untung ya kita perempuan sampai sore nyari rempah-rempahan. Walaupun sedikit tapi ada hasil. Nah, lu kerjaannya cuma main doang. Wajar, Po, anak laki. Nah, dari mana? Dari mana peraturannya anak laki sekarang bisa sepuasnya main? Terus anak perempuan sampai sore nyari rempahan. Dari mana? Peraturan dari saya. Pudin, jangan mentang lu anak laki satu-satunya lu jadi semena-mena ya. Semena-mena. Orang kalau lagi kesel bebas, wajar kalau salah. Saya juga kesel sama abang. Kesel kenapa, Neng? Kesel aja. Alasannya? Nggak ada alasan. Tuh kan, denger kan Pudin? Dia si Neng aja kagak ada alasannya bisa kesel sama lu. Kelakuan lo nyebelin sih. Udah sono no, angkatin jemuran. Udah sore, buru hujan. Ogah. Gue tiup aur-auran lu. Ayo masuk deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Be. Be, kenalin nih temen ayah yang tiap hari makanan yang hobi makan. Oh, waalaikumsalam. Ayo masuk, masuk. Oh, iya. Akhirnya Babe bisa ketemu sama kalian. Makanan kalian emang enak banget, jempolan. Makasih ya, Be. Kita terima pesanan gitu, Be. Kayak catering gitu. Tinggal pilih aja. Ada bebek penyet, ayam penyet, burung penyet, semut penyet, apapun yang dipenyet. Oh begitu. Tinggal pilih. Ada paket hemat, hemat banget. Paket belangsak. Paket belangsak yang kayak gimana? Itu yang nasinya cuma segini sama suiran ayam satu. Kagak kenyang dong. Iya namanya pak.